Velkomin öll. Velkomin heimur í fyrstu háskólatónleika þessa vetrar. Það er verið að streyma þessu út veröld víða og við erum stödd inn á háskólatorgi Háskóla Íslands og ég hlakka mikið til að fá njóta tónlistar hérna eftir smá stund. Hlutverk Háskóla Íslands er að sjálfsögðu að styðja við og merkja það sem að gerast í íslenskri menningu og tónlist þar með talið og það það sem við erum að gera hérna í dag. Við ætlum að fá hérna Kusk sem sigraði glæsilega músíktilraunir núna í vor og með henni óviti. And a short English abstract, welcome to the University of Iceland. This is the University Concert Series. Welcome and enjoy the music. And all of this is streamed and you can find this concert and older concerts on YouTube as well. So everything is good, everything is great, music is the best. Kusk. Welcome. Halló, gaman að sjá okkur. Ef þið eru að læra að borða, þá bara byrðist þið innlega afsökunar. Eða þá fóðu bara að læra pásu núna. Við ætlum að taka bara nokkur lög. Ég og hennar Hrannar, hann heitir Hrannar, óviti. Og ég heiti Kolbrún. Fyrsta lagi sem við ætlum að taka heitir Undanberum himni og kom út í ágúst. Og ég bara vona að þið njóti, ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Næsta lag sem við ætlum að taka heitir Snúðu þér.
Ég tók það líka í músíktilnum í vor og búin að halda í það síðan, þannig að já, bara njóti. Endaði hér, sólblóminn eru farinn og jarðinn er hver sem ég líf. Heimurinn snýsli, samt að vita hvernig ég kem mér. Koma fullt af lögum sem við syngjum alveg sama. Næstalega heiti Hvað með það og var á plöðinni sem að fann og gaf út í fyrra. Og var eitthvað svona fyrsta feature mitt á Spotify. Bara ever. Ég sé breyttur eða ekki Hvað með það, ég sé hálfviti og óviti Ég sést nú kemur eftir því afæk Sem er líkama, passa bara ekki saman Sorry að mig ef alltaf svolítið saman Rallist hýndur og ekkit fýtna En já, komi
Tommy, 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 Tommy. Vonandi bragðast hádegismaturinn hjá öllum vel og vonandi eruð bara að njóta. Við erum svona, hvað, hálfnið kannski? Næsta lag sem þetta taka heitir Hringrás og hérna, Hrannar gaf út fyrir meiri en ári núna. Jú, meiri en ári. Og ég fæ þann heiður að syngja það með honum. Sagan en nú ég bara að hugsa þig Hætt að dreyma þegar að þú sagðist vera farin Hvort ég einmana eða að sakna tíman á með þér En það skiptir ekki mál á meðan ég enn Eftir að heimur slakar á mér Lífið að býr eftir mér Eftir að heimur slakar á mér Lífið að býr eftir mér Kannski þetta hringar sem ég veit var allt og lítið Leit af þér, já ég leit af þér Þú sagðir við mig að þú myndir ekki vilja stoppa svo Takk í höndina mína Ég tilbúin að sína Ég veit að þú búin að bíða Bíða eftir mér og ég leit af þér Já, ég leit af aftur Já, ég leit af þér Já, ég leit af aftur Thank you.
Takk alveg fyrir. Strax, ok. Wow, kannski ekki að það sett þetta svona nálægt saman. En þetta lag heitir Flugvilar og fyrsta lagi sem ég gaf út. Gaman að segja frá því. Næstu ár, nei, hálftar. Næsta lag. Er mjög skemmtilegt lag. Við sömdum það í, held ég, apríl og gáum út í maí. Það heitir Elsku vinur og fjallar ég veit ekki, vini eða hvað. Verður glæð, ég veit ekki. En hérna, já, þetta bara svona næs lag, þannig að ég vonaði þetta.
verður ekki sóla upp á sólum sæst Hverri fór ég úr því að hafa þig alltaf hér Við skiptum tíðum tíðum fáist á dándan Næ ekki að tengja sama snúru þar í flækjunni Kveikt á rungu ljósi og þú hvar þegar ég leið til þín Vona innilegi geti alltaf fórtir Lesi gömlu línu þar upp líf og þetta alltaf líf Sandseka þetta lag áðan og hérna þá voru ykkur leikur ennþá í tíma þannig ef við tröflum tíman ekki með þessu lagi þá bara afsakið. I'm so sorry, afsakið en næsta lag nýtt lag ég syns að að gefa plötu eftir tvær vikur 28. oktober ef ég man rétt og þetta lag heitir Morgun og verður á þeirri plötu þannig að ég vona að þið njótið Yeah.
vitað um mér Kristur sér mér ekki Lítur á mér ef að ég tala ekki En þetta kýrir mig svo fast að ég er að gleypa það Get alveg séð þetta allt, engar áhyggjur þar Leitaðu mér, Kristur sér mér ekki Lítur á mér, ef að ég tala ekki En þetta kýrur mig svo fast að ég að gleypa það Get alveg séð þetta allt, engar áhyggjur það En þetta kýrur mig svo fast að ég að gleypa það Takk ég lafið þér. Og þá eru bara eitt lag eftir. One last song for the people in the back. Er þetta ekki bara búin að vera næs? Nice? Gægja, takk. Þetta lag heitir Lúpinur og kemur líka út af plötunni sem kemur til þess að þú þóttu ber. Og þetta er bara lagið sem ég þykir í vatnastöfum.
Takk fyrir okkur og njótið restina af hátíðinu eða lærdómnum eða hvað sem þið eru að gera.